Идсырдыруа абырзенҭ ҳәамҭа, амифологиа шьаҭас измоу, ахьтәы уасцәеи аколхаа раҳ иԥҳа Медеи ирызку аклассикатә ҩымҭа ашедевртә ҟазшьа змоу ҳәамҭоуп. Ари апоема аԥсуацәа аҵаҵаны, аԥсышәала иҩит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аҩымҭа алеитмотив хаданы иамоуп ажәытә ҳабацәа рхаантәи ауаа ӷәӷәақәа, урҭ рҟазшьа џьбара, ргәамч, рфырхаҵара аарԥшра. Мушьни Лашәриа 85 шықәса ихыҵреи, ирҿиаратә мҩа 70 шықәса ахыҵреи аҳаҭыр азы арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа апоема «Ахьтәы уасцәала» амиузикл ықәлыргылеит. Амузыкатә спектакль ашьақәгылашьа мариаӡам. Аԥсуа мифологиа аҟынтәи акыр асиужетқәа ахархәара роуеит. Ихадоу аҭыԥ ааннакылоит афырхаҵа хада аԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иқәԥара атема. Арежиссиор илылшеит аԥсуа жәлар аханатә аахыстәи рҳәамҭақәа, репос, рмифологиатә дунеи асценаҿы нашананы аарԥшра. Уазхәыц нас гәыкала ушҟа ишҳәо, са сакәӡам абраҟа уа уоуп иҿаҳәоу. Аспектакль рхы аладырхәуеит Аԥснытәи адраматә театри аҿар театри рартистцәа, авокалистцәа, Аԥсны жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбли аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭыни» рартистцәа. Ари ахҭыс иеиҩмыжьит апоема автор, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Мушьни Таиа-иԥа икалам иҵыҵыз аԥҵамҭақәа ирыбзоураны иахьа ҳлитератураҿы хәы змаӡам аҩымҭақәа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Иара данқәыԥшыз, данстудентыз аамҭазы ҳәа ила иабаз, игәиҵхаз, абри иҭаххеит аԥсуа ԥсы хаҵаны, аԥсуа цәеижь, аԥсуа дгьылаҿ, аԥсуа иԥсабараҿ, аԥсуа ихәыцраҟны еснагь гәыҵхас имоу иԥсадгьыл ахьчара, иԥсадгьыл азхьаара, иԥсадгьыл иԥсы хҭынҵаны уи шыԥсадгьылу аныжьра. Ара еиуеиԥшымкәа ари аҩымҭа шьахә, аҩымҭа ссир аҿы еилаӡоуп аԥсуа жәлар рҿаԥыц рҿиамҭа ҟаимаҭқәа, иарбан жанрзаалакгьы абасҟак даҽа, иҟалап ҩымҭак, даҽа шәҟәыҩҩык иҩымҭаҟын иҵаулоу амифологиеи афилософиеи зегьы еидызкыло даҽаџьара иҟамзар. Акырӡа сацклаԥшны, абырскал икылхны, акыр шықәса раԥхьа иаԥысҵаз сҩымҭа аԥсы халҵеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ҳәа азгәеиҭеит аиубилиар. Сара сгәыӷуеит абри аспектакль акыраамҭа аԥсуа театр иазынхап ҳәа. Иссируп амузыка, иссируп ақәыргылашьа, раԥхьашьа, арухаа инеиркны, убас аӡәаӡәала ашәа зҳәоз, аиҳәшьԥҳа иналыркны, амыхәԥҳа иналыркны, ара заҟа ӡбу, заҟа еилагӡоу, аламала еиҭаҳәашьа амам. Сгәаԥхеит, сеигәырӷьоит абас еиԥш иҟоу аҿар ахьҳамоу, аколлектив ахьҳамоу, ари иаанаго уи ауп, аԥсуа театр аԥсы ҭоуп, ҳҟазара аҿиара амҩа иануп. Амузыка, акәашарақәа, акостиумқәа, иара ақәыргыламҭа ахаҭа ахәаԥшцәа хнахит, зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит аспектакль. Ари аҩыза апостановкақәа ҳбаӡом лассы-лассы аԥсуа сцена аҟны. Даара аԥышәара дук иахысит ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа абра иаҳбоз. Иара атекст, аиаша азыҳәан, даара ибзиоу текступ. Аԥсны аҭоурых зегьы инарҵауланы иаарԥшуп. Аҿар рзыҳәан убри даара акраҵанакуа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ихҭыс дууп Аԥсны азыҳәаны. Мушьни Лашәриа даараӡа зымчхак ҳараку, здырра дуу, жәларык рзыҳәаны ижәҩангәашәԥхьароуп абри аҩыза апоет ду. Зегь рыла исахьаркыроу иажәа асценаҟны анеира. Иара аҩымҭа иақәнагаз аспектакльгьы ҟалазшәа збоит. ишәыдсныҳәалоит иахәаԥшуазгьы, ихәмаруазгьы, иқәзыргылозгьы, зегь ҽаамышьҭрала шәнеиаат, раԥхьа днагыланы автор сидныҳәалоит, иқәзыргылаз слыдныҳәалоит Мадина Аргәынԥҳа. Ҳазегьы ҳаигәырӷьоит, акультура министрра аконкурс шьақәдырӷәӷәеит аибашьра иазкны. Сгәаныла, абри аспектакль убри аконкурс аҿы аиааира гап. Труднейшая работа — поставить поэтический спектакль, в котором в едином ансамбле было бы поэтическое слово, музыка и танцы. И вот этот спектакль, причём по поэме Мушни Ласуриа «Золотое руно», вот, когда нужно выбрать самые ключевые точки этой поэмы, самые ключевые моменты, соединить их в единое целое и создать фактически единую симфонию, это, конечно, потрясающая работа. Я смотрел, что называется, не отрываясь. Прекрасный спектакль. Амиузикл иалахәу зегьы афоиеаҿ дрызԥшын Мушьни Лашәриа. Аиубилиар иажәаԥҟақәа зегьы ирхьеигӡеит. Лымкаала ҭабуп ҳәа леиҳәеит арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа. Са сызхәаԥшыз еиҭаҳәашьа амаӡам. Сара акы зҩит саныҷкәыназ, сфантазиа, аԥсадгьыл абзиабара иазкны. Сара ианакәзаалакгьы хьаас исыман Аԥсны ацәыӡқәа рацәаны иаман, Медеиагьы убарҭ дреиуан, сишьҭахын дсырхынҳәырц. Ари гәыбылрала иҩуп иара. Сылаӷырӡқәа ақәыԥсоуп имаҷымкәа саныҷкәыназ, исгәалашәоит Медеиа лзыҳәан ианысҵоз изыҩуаз. Сара ажәала, бара даҽа лаԥшыла, ашәала, егьи, ҵҩа змам, абас абаҩхатәра, афантастикатә ами, зегьы еилагӡаны. Мадина Аргәынԥҳа ахьтәы уасцәа ақәыргылара далагеит жәабран мзазы. Лара иахьа еиԥш илгәалашәоит шықәсык аԥхьа Мушьни Лашәриа ишлыдигалаз иҩымҭа спектакль алылхырц. Мадина ари апоема даԥхьахьан, иаҵаз акәамаҵамарақәагьы ибзианы илдыруан. Ҿыцны санаԥхьа, саԥхьо саналага, ҿыц барахха, еиҳа егьи ҽакала сахәаԥшын. Абри иара ицәажәашьа, ипоезиа, абри ашәак сгәы иаҵанаҳәон, иашәаны исаҳауан. Нас дыҟоуп акомпозитор Ҭемыр Агрба, дысҩызоуп, ара атеатрҿгьы ус иуеит. Убри иасҳәеит, уара, Ҭемыр, сҳәеит, абри акы музыка ҳасабҵас егьҳзыҟамҵаӡари ҳәа. Бааигәаҳҭап, иҳәеит. Нас абри ҳазлалагаз, лара Медеиа лариалоуп, ацыԥҵәаха изалсхын, уахәаԥш баша абри акы ҳзалыршома ҳәа. Аҩныҟа иган, ашьыжь исзааигеит абри уаха ишәаҳаз. Мюзиклҵәҟьагьы иузыҳәаӡом, еиҳа абри спектакль рапсодиа уҳәозар, нас уа ара ишыжәбаз ала ажанрқәа еиуеиԥшым ыҟоуп. Жәлар рашәагьы ыҟоуп, аестрада ашәагьы ыҟоуп, аоператә ашәагьы ыҟоуп, нас абри Ерик Ҭырқьба, балет, национальный балет уҳәозар, убрахь ахырхарҭақәа аҭаны, шәааи убыс, аҷкәынцәа убыс аус ҳуп сҳәан, шәаргьы аинтерес ишәымоу гәашәҭап, шәаргьы шәхы ԥышәшәап, саргьы убас, нас убри аидеиа ҳаманы ҳцеит Мушьни Таиа-иԥа, хәыҷык дацәшәеит зназы, аха ус иасҳәеит, иқәыргыл ҳәа сашәҳәазар, сыгәра жәгароуп сҳәеит, сыгәра жәга сҳәеит. Даара ицәгьоуп автор ихаҭа иҩымҭа ануго, нас инықәыргыло, уара усумҭа данахәаԥшуа. Аха даҳмацәҳаӡеит. Убри азы сгәы иаанагоит иҳақәҵәеит ҳәа. Ахьтәы уасцәа хымш ицалоит. Цәыббра 5 рзы апремиерахь шәзымнеизар, цәыббра 6-и 7-и рзы атеатр ашәқәа шәара шәзы иаартуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.